Bernameyê ma ho dewam ken, lete diyine de ma dewam ken. Newe misafir ma iz ome. Hadîn. Ez vun Yadîn, wi vun Hadîn. Ma kê en ha Yadîn kên Hadîn, ma nîyozun. Hadîn, ma tu bişinas. Ez Hadîn Yolay Yele, Rîz ra wa. Endek hocam. Rîz Tirkî vun se? Rîz Tirkî vun Sağgöze. Sağgöze. He. Gele Rîz konca? Gele Rîz nome uje wo. Gele derken in Çotla ra wet. Yanî yo kuy ra wet, tera vun gele mesela, gele nar, gele wer. Ay ra o kot wer mesela, dewa ma kota wer diye vun gele wer, yanî gele Rîz. O şekilde yani. Evet, teşekkür ken Abdullah hocam. En şîîr mi binê verco, za, nomê şîîr mi o bi, tê Tawsilê Rîzya. Yo dewê ma Tawsilê Rîzya mi vat. Ma o qeder zon. Tawsilê Rîzî zon. Gelê Rîzî zon, Tawsilê Rîzî zon. Uca Xançuk vun ya, Xançuk. Xançuk, yanî çîyo, şenîyetîya zaf verîn a, uca şehîr pîl bîyo. Bacar pîl bîyo wextê ki, uca ra îdare bîyo. Uca da. Belê, yona misafir ma ho îtya de. Namê mi Nurullah Güney, ez Rizij a. He. Laj xalê min o. Diyarbekir ra omo, emş misafir ma o. Mi ame dawa. Sanatkar o. He. He. Hiç bini saz ceno. He. Endik. Emş misafir ma qarîş nibên. He. Misafirur hurmet ma est. Heta hîrye roj ti misafir yê. Hîrye roj ra pê ti saz iz gên xu dest, ti vonî iz înşallah. Yona misafir ma o îtya. Xêr mîyon de, navê min Umut. Ma Diyarbekir ra ame. Birê min o. Hadîn iz laj xal min o. Ser çiman, ser xal. Yona birê ma ho îtya, ma yîz bişinas. Namê mi Fatîh. Dik ra wa. Hoc misafir min o, Dik ra omo, vewe ma est, omo vewe. Em şenib omo vewe. Ve, ve, ve. Yona misafir newe ome, dê vin ma bişinas in merdim ku. Selamun aleyküm, ben Mert Gelen. Hocam, başka bir şey söyleyeyim yoksa? Ne, ne, ben Zazaca bilmiyorum. Bilmiyorsun. Yok. İyi. Mert Gelen, ha? Muhammed Mert Gelen. Muhammed Mert Gelen. Evet. Hoş bulduk. Allah razı olsun. Vallahi abi bilmiyorum. He? Ez de İlhami Hoca. En hem laj İlhami Hoca hem xususî şofêr yo. Serê çimun ser şima ome, xêr silomet ome. Temaşakar ezîz, ma sekên, qê xatir İlhami Bey, ma şin hêt Zikte ya. Kerem bike. Zikte eşîra verîn a, nome 20-30 dewûn a. Ez ha mîn kitab ra vûna, ena mintiqe Zikte ya. Ek ti şêr dewê Muradûn, îtya sankî yo gulîston. Xwu vîr mek mazrê Solexûn, Aşkeswer dewê Zikte ya. Şûnbegûn cê axûn mîrûn. Tim şûm werdên îtya begûn. Îtya ra tim vîyerên rayûn. Şemsûn îz dewê Zikte ya. Lê Çotra Bîn kuê ra yena. Vecîyena dest çot ra şina. Zaf lezet est yêd ez zona. Sawon îz dewê Zikte ya. Bîye Gurnes id bi yo awêk, Consuer id bib misafirêk, Pîrik Seyf îz xwu vîra mek, Seyfon îz dewê Zikte ya. Lê Çotla bîn kuê ra yena, vecêna dest çot ra şina. Zaf lezet est yêd ez zona, Sawon îz dewê Zikte ya. Dewê Valyer ha sêr lewîd, Muedûn Arkel hê pêr cêrîd, Hacûn Zikte ho per raştid, Parçûnç yo dewê Zikte ya. Tarbaçur îz dewa pîl a, Dere Hemû sankî vil a, bin ziyar monena çila, Wahkîng mintiqê Zikte ya. Rîzo Şerno dew Zikte yê, Xuto Bazîyo mar cîrûn ê, Şînîc esil yin mala yê, Pisrax îz dewê Zikte ya. En dewij îz Vazanij ê, hot kîyê wo yondas kîyê, qij yo dadî yo babî yê, Vazano dewê Zikte ya. En vate mîz gueştarî bik. En dewicuz xwu vîra xwir ombaz ik. Xirawa, Talware, Kurik, Dik îz yo dewê Zikte ya. En feqîr ho vûn la ma sek. Gueşûn xwu ak, vatê mi dek. Nomê dewu xwu vîra mek. Zikte eşîra verîn a, Zikte eşîra verîn a. Îlhamî bira, xocê min delal, inkê ena deqa pîyorê dinya ra hê sîr ma kên. Îsveç ra îtya misafir est, Almanya ra est, Hollanda ra est, çî ra zî est, Îtalya ra zî estî. Texmîn ken Suudî de zî yo merdim ho sîr ma ken, ay nige şinasnen ez von. Yanî pîyorê dinya ho sîr darê enî kena. Mîkrofon ho şima, kerem biken. Ma îtya ra enî havalî ma sîyer ken, ma îtya ra cir selamu şirawên, silon ma ir kê ma vûn aleyküm selam, şima xeyr silumet ome, sarî çimû ser ome. Kerem ke. Çayê berbena, çayê jîbena, çayê berbena, çayê jîbena, derdê to çi yo, mi ra nêvana, nameyê to çik o, mi ra nêvana. Dewê, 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 zama dewê, dewê ez ser bera, bîya kewê, dewê ez ser bera, bîya kewê. Ezmûna nizda çotlê vazanûn. Bîn vorid menda ax gulê şernûn. Marat nîgurot dewê Muradûn. Bîn awkid menda ax deştê Muedûn. Ax dare yenî, wax dare yenî. Ez kota dûr, ti kota mi vîr. Şar bîyo şinasî, ez bîyawa xerî. Can û cîger mi ax dare yenî. Adîr zerrê mi ax dare yenî. Çilê çimûn mi ax dare yenî, ax dare. Çayê berbena, çayê jîbena, çayê berbena, çayê jîbena, derdê to çik o, mi ra nêvana, nameyê to çik o, mi ra nêvana. Çayê berbena, çayê jîbena, çayê berbena, çayê jîbena, derdê to çik o, mi ra nêvana, nameyê to çik o, mi ra nêvana. Gulê wesar emser vil nîke dayê. Dara mazîn emser pel nîke dayê. Payîz ome ber mi nîya pa dayê. Ez ha şina emir ho şin lê dayê. Ez ha şina emir ho şin lê dayê. Ax dare yenî, wax dare yenî. Ez kota dûr, ti kota mi vîr. Şar bî şinasî, ez bîyawa xerî. Adîr zerrê mi ax dare yenî. Can û cîger mi ax dare yenî. Çilê çimûn mi ax dare yenî, wax dare yenî. Çayê berbena, çayê jîbena, çayê berbena, çayê jîbena, derdê to çik o, mi ra nêvana, nameyê to çik o, mi ra nêvana. Ma şima pîyorin rê teşekur kenî. Zaf weş şima vonî. Şima zaf îz Gueş ayn ca. Yanî ti vaj, ez o wext von Yadîn, ez nivon Hadîn. Heh, Rençber Ezîz i. Allah rehmê xo pê bicê, cennet ko. Kelomî zaf weşî. Ma qîmet şair xwu weşîd nîyozonî. Weşîd ma qîmet nîyozon, sey Rençber Ezîz, sey ay bîno. Çî Zaza Nuro bibi, weş epey emeg dav ci. Luetun ra ti nome vaj. Saîd Altun. Saîd Altun, Allah rehmê xo pîyorine ko. Kerem bike. Usar yena û keza yerwişena dilo dilo. Kêneka ver derîr qilaso şena dilo dilo. Erê wilay ti mi vîra nêşina dilo dilo. Nêşina dilo dilo, nêşina wax dilo dilo. Axirê Çolîg mi vîra nêşina dilo dilo, nêşina dilo dilo, nêşina wax dilo dilo. Xondiyo naw kêsa yer persena dilo dilo. Ti xicira mir mektub nêwizena dilo dilo. Demira waşt xwir kom ra hes kena dilo dilo. Tersena dilo dilo, tersena wax dilo dilo. Demira waşt xwir kom ra tersena dilo dilo, tersena dilo dilo, tersena wax dilo dilo. Jaromên wespan tu ra guretîn dilo dilo. Were mi halek mala wek vatîn dilo dilo. Yo mi vatî yo mi dima yê vatî dilo dilo. Yê vatî dilo dilo. Yê vatî wax dilo dilo. Yo mi vatî yo mi dima yê vatî dilo dilo. Yê vatî dilo dilo. Yê vatî wax dilo dilo. Ağzına sağlık. Ya ara masayı kestim ama en ma kerd raşt, ma weş wa. En heme muhabbet o, hem iz ma îtya. Ma hema ben hol, ben hol. Ma hol bena hol. İlhami bira, hocê min delal, ti vaj, ma wa vaj se. Ya şiir de yok tabii hocam yani. Karışık mı? Ma tirkî, ez tirkî şiir bu. Ben Kürtçe şarkı söyleyeyim o zaman. Ha, sen, ha. Tamam. Kurmancî. E. Fermandarım serî rakim, ez şîvanim ba ezatım. Fermandarım serî rakim, ez şîvanim ba ezatım. Agir berdin konê çeta ji min rakim. Agir berdin konê çeta ji min rakim. Wey dinyayê, wey dinyayê, wey dinyayê, wey dinyayê. Zeman xirab o ye bin horî nedayê. Zeman xirab o ye bin horî nedayê. Keç û xortê me yên ciwan, ji bona xapî rocan kirin qurban. Keç û xortê me yên ciwan, ji bona xapî rocan kirin qurban. Şoreş lê da ala bilhorî nedayê. Şoreş lê da ala bilhorî nedayê. Wey dinyayê, wey dinyayê, wey dinyayê, wey dinyayê. Zeman xirab o ye bin horî nedayê. Zeman xirab o ye bin horî nedayê. Wey dinyayê, wey dinyayê, wey dinyayê, wey dinyayê. Zeman xirab o ye bin horî nedayê. Zeman xirab o ye bin horî nedayê. Eyvallah. Eyvallah. Ena dîyer zaf weş a. Zaf weş a. Kurmancî nîyozon feqet mi çî yo, çî program televîzyon vênda mi, İlhami Bey. Vênda mi, ay bîno tu zon en profesyonel televîzyonî, tekrar kin, hol nîyo se hîna tekrar kin, vîdeo, fîlm. O ay bîno zaf tekrar ke, o ume mi, yo îna xeberdayîş gore çend deqo mi gereka bikerdîyen. Mi va muhaqqaq ez mi zî çar ponc derîm tekrar kên. O mi yo derim tekrar ke, ez unya tira mi va, ez hîna tekrar, va yok hocam va. Va biz anlamıyoruz ama çok, ya, konuşman anladı, va çok güzel konuştuğun belliydi zaten va. Va yeter. Belê. Belê. Ma se kên? Ma îtya dewam kên. Tu uca bibirn. Kunca tu waşt, tu başle kên. Ma dewam kên. Îtya ma, çî, hem televîzyon o ma uncen, hem iz ma îtya înternet ser çî kên. Esasen ma xur program ma o, televîzyon iz kum wazen se, kum televîzyon wazen se eşken boncî têra. Belê. Ma se kên? Nusrettin Bey ti baş. Belê. Sen mîkrofon tepiş var. Dur, kamera alsın. Abi reklam, reklam yok mu hiç? Vallahi billahi bu Murat'tan. Gelebilirsiniz bu arada isteyen. Zaten embaz mı yo ten zet var. Ya gel ya, sen biraz çal ben. Ben bir lavaboya gideyim ya. Ya ben bir lavaboya gideyim ya. Hep aynı kişi görünmesin ya. Söyle baba. Abdullah Hoca. Tamam, ama ki sazdar mı da eski bir canlı. Ha, sol çekmiş galiba. Sol, soldadır. Karar soldadır. Soldur. Çevir mi? Tamam, arada geçiyorsun. Ben okuyayım. Sen bir ara. Ha, şey söyle. O saz biraz şey ha. Saz kötü. Sen biliyorsun. Evet, başlıyor mu? Yok. Başlayalım hocam. Yok. Hocam. Mali çikin ara, zaten aradı değil mi? Ha, bu aradı. Ha, bu gün kayıt, vacı se gün kayıt. Bana vacı mı aradı bu? Tamam. Belê, ma kerem bike. Tamam hocam, tamam. Zê gula usarî çiçek kenaya. Zê gula usarî çiçek kenaya. Pepukê çolano to rê vaneno. Qey mi kena vayirî derd û belaya. Qey mi kena vayirî derd û belaya. Ez hetan weş bîne to rê kaleno. Hem kaleno hem berbeno naleno. Talê mi nêxebetîno ez bikerî. Talê mi nêxebetîno ez bikerî. Fesadî nêverdeno to ser de bêrî. Ero ero timî kuna mi bîrî. Ero ero timî kuna mi bîrî. Ez hetan weş bîye to rê kaleno. Hem kaleno hem berbeno naleno. To çîçek kerdo ya mi ra nezîya. To çîçek kerdo ya mi ra nezîya. Rindika şîrîna saya rezîya. Sewda mi girana, birîna mi tezîya. Sewda mi girana, birîna mi tezîya. Ez hetan weş bîye to rê kaleno. Hem kaleno hem berbeno naleno. Ma şima qeyl binê îstîrehet bikin. Yona çend deqe bacê ma hîna agêrên, 10 deqe yo bînate fînên de. Uca ra pê ma hîna yenî, ma newe yona bername kên a înşallah. Bimonîyen xeyr, şûn şima xeyr bo, bawê ma vindirîyen.